চেয়ারম্যান ইয়ে করছে কাজটা কোনো নোটিশ ছাড়া। ডিএমকে জানানো হয়েছে, 60 ঘন্টার আগে আমরা রাস্তা অবরোধ করবো, এটা আমরা জানি। পুলিশ প্রশাসনকে জানিয়েছি, সবাইকে জানিয়েছি আমরা। Ni oro je chini ani Ramchandra Ghat constituency elaka o kaisa development ni samung choli tongmani, abo wngkha Paglabari to Tulabari jaga. Hinkhe abo forest department ni jaga kwlai hwnwi prai mas derek ni swkangno borok o je kaj khai tongmani jagani JCB khungni borok chis khai twi phaikha. Without notice, without information borok sara. Abo bai 2 mas jabot tabuk samung bondo wngwi tongo. Bwskango watwi phai tongo. Hinkhe chwng nukha je abo jodi lama swlamwi rikha khe Khowai bai Sodor twi khaiwi Aguli thanani sobse shortcut lama ebong a paharo tongnai Tiprasa rokni thangnani, phainani, hospital o thanani, office o thanani, sob kisu no subida. Hinkhe thanai 11 tarik May o DM office o meeting wngkha. O prosongo no tisajakha. Chini borom gwnang MP bo tongo, chini oro jela sabhapati tongo, duijon MLA tongo, ang so tinjon chwng tongo, tai concern department ni joto officer rok no tongo, executive engineer, DFO tongo. Aphuru saka je chini borom gwnang DM saka norok wngkoni bisingo 7 din ni bisingo no norok mono solve khai pailaidi salaiwi wngko kam no suru khainani bagwi saka borok. Kintu 7 din laiman pore tini 10 din lai thangkha. Tini abono kono process khaijakya borok. Kichu khaiya. Hingkhe khe o development kam tabuk stop wngwi tongo. Hingkhe chwng chini borokni development, elaka development tei lukurokni thangnani phainani subidani bagwino chwng tini baidho wngwi chwng tini lama ma kasukha. Lama kasunani swkang 60 ghonta ni age DM no khobor rijakha. Police department no sajakha, forest department no sajakha, PW department no sajakha, kintu borok kunu initiative naya. Hingkhe aboni bagwino tini oro kosto khaiwi o amchaini lukurok tini chwng lama kasunani baidho wngkha, ebong chwng government no, prosason no sawino chwng tini o movement ma khlaikha. Tabuk jora lama kasuma thaio kebo office mane borok phai mara mala phaikha DM office ba SDM office borok. Borok tabuk phano phaiya kho, chwng nasingwi tongo, borok jodi assurance rikha khai chwng loge loge no, borok raite no assurance rikha khai loge loge no chwng lama kasuma chwng mwthagwi ri rinai. Sir, obo to lukurok hai khe ba public ni bagwi se lama swnam tongmani ba. Hinkhe oro obo hai khe je JCB no twrang thamani obo ki chaman da klai na chaya da klai? Na, omo to borok prosason bai, borok PWD bai forest department se borok salainani. Ke DM bo sai rikha je norok bisingo salaimo tatari khai ridi, kasno stop ta khai di hinwi. Tarpore borok kunu initiative naiya. Obo to bongni se galti, aro public ni bo kwrwi, chini keboni kwrwi, chwng ichha kwrwi je public no je hoirani khainani. Tini je oro kwbangma gari kasujagwi tongkha, borok je durbugo buki tongo, oboni bagwi chwng dukho prokash khaio. Tamo chwng omo naiya chwng, chwng kunu jagao kabono kebengnani chwng muchungya. Hamari naio, hamari khaithun, chini lama slamjak tongmani, obo dati slamjak tongmani, obo dati dati o watwi phaiya songni swkangno chwngno pai rithun. Kintu forest department oro kebengwi tongkha, o je kam khaimani JCB no twlangwi, tamni reason wi twlangkha abo, kintu borok tabuk khulasa khai sayakho. Borok sao, DM office o DFO saka je abo ha tano hwnwi. Lama khaikhe to ha tanna nangnai. O lama to 2000 nini ko 7-8 no cholikha lama kam. Agini lama no it no uthogwi tabuk metaling khai tongo. Khe nwng it soling kha, metaling wngkha, a somoi khe nwng kunu sakya, tabuk carpeting khaina somoyo kale nwng bai kai abono JCB chis khai tang thangkha ba? Bai khe twlang kha ba? Omono chini proshno, tabuk government sathun, borok khwnani simi kaj chalu khainani khai, chwng tabukno chini o kasuma no chwng mwthagwi ri rinai. Hambai jotono no.